Hansepi arju-ik tha. Kheroni reng keparlo Amreng Beat Office mate asai hem ingthaidam. Brahmajyoti Mohila Mondol Self Help Group atum pini kejutsi aketer ahormu kevar mate kapangthir asai kedeng. Jakve asong pen UPKA Ruru Rara atum chiklo ejon angbong kaprek kaprek kapangthirpon. Puthot birta angton pen chepajirmi damsinang. Nehru Yuva Kendra kapinkhat ateng pen kedamtang Vosik achiklo pen Jakhong achiklo niphai 31 arni an ason ason kapangthir asai kedengpon. Pini Brahmajyoti Mohila Mondol atum pen methang Dilaji Mithi Phang Beltola angkang malom ason ason abun hithu mate ahormu organic waste management aketer ahormu pangrumsi elong aholik along ke-or asai klempon pusi Brahmajyoti Mohila Mondol Dilaji Mithi Phang Ajanta Basumatary birta nangpale. Amreng along kedo Forest Beat Office kedamtang ningkan ko-an pen lone bangso asai hem along ingthaidamsi do. Bangso asai hem along repairing pini arni anta theklonglelang. Seta pherangke kahumri dam ahut hadak beat officer Timung Asangho methang asai cheklembom lapen staff bangpho sose do lapen home guard banghini dosi methang asai ta klembom pusi hadak inut home guard Bordoloi ningje. Lasi elong beat office asai hem pulote mesen nangji apotlo. Lapen anparta forest quarter ahem heihui anta barak thangsi kedo phere meme. Forest guard আছিল। Master roll, master roll. Master roll. কি নাম? বৰুণ ঘোষ। বৰুণ, বৰুণ, অৰুণ? বৰুণ, বৰুণ। বৰুণ ঘোষ। অ। অ। কি নাম? এজন হেৰি কেম্পাই লিখে। অ, কেম্প্ৰাই। অ। পেট্ৰলিংটো নাযাওঁ, ইয়াতে থাকোঁ। ডেইলি ইয়াতে থাকোঁ? অ, আৰু ছাৰহঁতে ক'ৰবাত ডিউটি অ, যায়। যায় না? আকৌ ই বাগানৰ কাম কৰি আছে, তাতে যায়। বাগানত, নাৰ্চাৰী? নাৰ্চাৰী মানে বাগান এতিয়া কাটি আছে মানে। আচ্ছা। পুলি লগাব। আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। তাত গৈ থাকে ডিউটি। Bithung constituency arlo block pen kipi ahemso kepatangte ke sorkar atumsi rat aphan kachongthui. Bithung constituency arlo Kuthepi Semson Ingti ahem Rongkhang block pen kerap ahemso 2016 to 2017 aningkan kepi contractor atum kachongthui Bithung constituency angkangpi pen langpangvar dam-et pen hemso kerap do-an ke Semson Ingti ahemso henlo kelangno nailo pusi cheroktok arat pen pherangke athengno than pachini. Dongkamukam pen birta pangdakpon Promes Terang, News 24 Karbi Anglong. Internship for Ministry of Environment, Forest and Climate Change pu athepi ensi Jakve asong pen kaprek kaprek asong atum kapangthir asai kedeng. Jakve asong Tourism NGO pen Master of Social Work mate MSW charlibom atum aphan internship klembom. Assam Downtown University Guwahati pen internship 1 months aphan Diphu Jakve asong along internship keklembom abangpi Priyanka Milikpi lapen Arya Sangho Christina Rongpipi, United Protection of Karbi Anglong UPKA CEC Diphu asong along Ruru Rara atum pen cherap chetodunsi Ru Semson Sing Ingti Memorial Park along kapangthir asai mate cleanliness drive asai pachunponlong. Anparta alanglitum kedamtang Vosik achiklo niphai 15 arni pen laso asai pangchengsi Jakhong achiklo Siloni lapen kaprek kaprek adim along ta pangthirpon. Pini abirta la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.